Nos awe nochi aki direktamente for di Curaçao Festival Center. E anochi previo na Festival di Tumba 2026. Bo mes ta sinti den background ei e sonido pa loke ta trata e soundcheck ku tin tambe. Ami ta Angelo Virgini, tresiendo pa bo awe nochi otro podcast ku nos ta bai tin kombersando ku dos funshonario di RAC. Kiko ta RAC? Regulatory Authority of Curaçao ku nos ta bai tin awe nochi. Nos ta kombersá ku señora Faushindra Medina i tambe Zoriana Martijn ku nos ta bai kombersá awe nochi. Dushi bo tende e RAC su funshon. Ki mishi RAC den Festival di Tumba? Bo ke tende? Tur esei nos ta bai awe nochi naturalmente den e parti aki. Un bia mas felis felis Tumba fecha wor aki i pa nos bai gosa nos ta drenta Siman di Tumba 2026. Ta kambia bo nochi ofisialmente na tantu señora Medina komo señor Martijn. Bon bini serka nos naturalmente den e podcast aki. Ora nos puntra prome Regulatory Authority of Curaçao kon bin bosnan den bisa den den Festival di Tumba? Bon ya, The Regulatory Authority of Curaçao, mihó konosí komo RAC, ta selebrando su di 25 aña di aniversario e aña aki. Pues un di e maneranan ku nos lo por selebrá ta pa duna bèk na komunidat i nos a pensa ki mas bunita pa hasi esaki pa aportá na nos festival kultural di mas grandi ku ta nos Festival di Tumba. Naturalmente ora ku e televidentenan ta tende Regulatory Authority of Curaçao antes den boka di pueblo tambe tabata Bureau Telecomunicatie en Post. Ki ta boso tarea eigenlijk? Korekto. The Regulatory Authority of Curaçao ta regulá, ta un organisashon independiente ku ta regulá diferente sektor aki na Kòrsou. Kiko regulashon ta nifiká? Regulashon ta nifiká ku nos di RAC ta responsabel pa kontrolá i sigurá ku tarifanan ta wòrdu kalkulá na un manera korekto i transparente, tur ku e meta prinsipal pa asina protehá e konsumidó. Tin diferente sektor ku nos ta aktivo den dje. Esakinan ta onder andere koriente ku nos ta regulá, awa, kombustibel, tarifanan pa aeropuerto, telekomunikashon, pòst i pronto tambe nos lo bai regulá e sektor di salubridat. Pues nos tin un ròl hopi klave den komunidat. Sigur, sigur. Sí, kaminda nos ta garantisá ku e konsumidó tin akseso na e servisio esensialnan aki. Nos ta sostené nos ekonomia. Riba dje tambe nos ta trata di bin ku inovashon den e sektornan ku nos ta aktivo i tur tur esaki ku e meta pa e konsumidó ku ta pará sentral. Ok. Bo traha basta amplio bosan tin ku masha importante tambe pa nos pais Kòrsou. Sigur ku si. Bosan ta hasi esei pa Kòrsou so na e momentunan aki òf bosan tin link tambe ku otro islanan den den Reino? Aktualmente nos ta hasié Pa Kòrsou so, pero nos a yega i wòrdu pidí pa duna asistensia na nos hermana isla di Aruba, por ehèmpel, pero tambe nos ta tin ònderzoeknan ku nos a hasi na Sint Maarten. Pues tiki tiki mi ta kere den region tambe nan ta mirando e bon trabounan ku RAC a bin ta hasi. Dus kaminda nos por yuda nos ta hasi esei sigur. Señora Medina, pa bo nochi un bia mas, pa loke ta den pasado, señor Martijn yega den un programa anterior a menshoná ku e Festival di Tumba a di e hóbennan ta karg'é ku, bo bisa ku pashon, algu inovativo den e kaso aki. Abo komo hóben adulto, kon bo ta mira esaki pa loke trata e partisipashon pa ku hóbennan den Festival di Tumba? Wèl, manera nos tur sa, Festival di Tumba ta e fiesta kultural di mas grandi na Kòrsou. Anto ta great pa mira kon e ta tumba ta keda pasa di generashon pa generashon, anto kon e hóbennan a bini ta bini ku aspektonan nobo. Anto ami ta kere den inovashon pa un mihó futuro. Pues mi ta ami ta di opinion tambe ku e manera ku nan ta biniendo ta hasi e aspektonan nobo aki ta juist buta ku e fiesta kultural grandi aki ta keda na alto. Ok, i mirando esaki naturalmente Raak tambe ta partisipá den karnaval, pero bosan kon bosan mes ta selebrá karnaval? Si nos tin di mes nos ta aportá na diferente manera na tumba i karnaval. Lastu añanan aki nos a bini ta men den kuadro di nos bini sin aña nos ta aportá na karnaval i festival di tumba pero lastu añanan nos a bini ta invitá e rei òf rei di reina di tumba pa bin selebrá huntu ku nos na RC den un jump in di koleganan. Bien, boso ta mira karnaval basta importante, karnaval mainte tambe boso ta dando. Sigur, sigur. Ey, hopi great, hopi great. Di otro banda, señora Martijn. Kiko komunidat por spera di rak pa aña 2026? Wèl, pa aña 2026 mi ta kere nos nòmber ta bay ta hopi mas eyfo, pues e nòmber RAC lo ta bay zona basta. Banda di esei tambe nos ta bai tin diferente kampaña kaminda nos ta bai hasi pueblo konsiente. Ta bai tin dos tema spesifik ku nos ta bai focus riba dje, ku ta e parti di siguridat sibernetiko, tambe konosí komo cybersecurity, i e otro tema ku nos ta bai focus riba dje lo ta uso di AI. Tur dos ta temanan ku na nivel mundial ta interesante i ta hopi importante pa nos komo RSC vòlg e desaroyonan tambe ku ta tuma lugá pa e dos temanan aki. Pues nos ta bai lansa nos kampaña en kuadro di cyber security e promé anochi di Festival di Tumba, pues keda pendiente pa esaki. Nos ta ripará ku hopi bia komunidat no ta konsiente di e riesgonan ku ta mará na uso di retnan sosial i nos ke bai konsientisá pueblo di esaki. Banda di esei tambe RAC a wòrdu apuntá dor di gobièrnu dor di esun enkargá ku e strategia nashonal pa uso di AI i pa esaki tambe mas lat durante aña lo tin un kampaña pa konsientisá pueblo di uso di AI tambe. Wow, masha masha great mes. AI sin awendia tur kos bo hasi bo ta bai mira par di AI anto sigur si nos ta usa di un manera positivo pasobra bo por usa di un manera negativo tambe anto mi ta kere ku bo sa tin un tarea di control tambe riba esei. Sí, korekto. I manera mi a bisa, hopi hende no ta konsiente dje riesgonan. I pues p'esei netamente e kampañanan ki lo t'ei pa brinda komunidat e informashon nesesario ku nan tin mester pa por hasi uso di e temanan ki òf di hasi uso di AI en partikular na un manera safe, sin ku e ta pone nan mes peliger òf nan mes bida na peliger òf peliger di otro hende na bida di otro hende na peliger. Sigur. Señora Medina, ora bo wak Raak ta aportando awor aki na Festival di Tumba como branding partner, tin mas manera cu boso ta aportando na Carnaval tambe? Boso tin mas aportando mas cu esey tambe? Si, awor aki nos tin un campaña di Pensa Prome Cu Bo Share. Pues esaki ta netamente pa concientisa e comunidad, manera mi colega a bisa awor ey, di e posibel peligernan cu tin na momento cu bo ta share informacionnan personal y delicado riba rednan social. Pues esaki ta un campaña cu nos ta bay tin na mañan cu Dios ke also tur esnan ta pasele. Dios keda pendiente di esaki. Ah, keda na caminda. Si. Ben por mester pendiente. Mirando otro actividadnan, Raak ta wak nos parti nos cultura tambe. Mi ta asumi cu bos ta aporta tambe na cultura y lo demas. Sigur cu si. RAC tin un maneho kaminda nos ta focus riba tres pilar, kual ta edukashon, deporte i kultura. Nos ta mira esakinan komo pilarnan ku ta importante pa bo por krea un komunidat. I e maneho aki ta optenibel riba nos website ku ta www.rac.cw. Anto eigenlijk durante di tur temporada RAC ta para habrí pa por aportá na kualke un di e áreanan aki. No, hopi bon. Pa pa loke ta e parti promé ku nos finalisá nos ora ta kasi kasi yega kaba mi ta tuma nota di dje. Por ehèmpel señora Medina ki konseho boso tin pa nos komunidat pa loke ta temporada di karnaval aki komo rak? Wèl, komo reguladó nos ta sòru pa tin un balansa riba merkado di lokualnan ku nos ta regulá. Pues den temporada di karnaval goso i alegria tambe mester ta den balansa. Pues e ora ei tenendo na kuenta riba nos kampaña di pensa promé ku bo share, nos konseho ta na pueblo di Kòrsou pensa hopi bon i ta kouteloso kiko bo ta share riba retnan sosial pasobra esaki tin su peliger kuné. Sí, sigur sigur mi ta kere ku ta bai mas leu no pasobra tur loke bo share ta keda tambe riba bo bo file eigenlijk ku dado momento hende por mira bek bai bek pa saka den sierto kos ku bo hasi ta i por perhudiká bo tambe. Sigur. Sí. Mirando ku nos ta den Festival di Tumba, nos tin 51 komposishon ku ta partisipá na Festival di Tumba e aña aki, 51 tumbero ku ta bai subi den siman aki. Ki mensahe òf konseho boso tin pa nos tumberonan? Ya, nos lo ke desea tur tumbero, pero tambe tur otro partisipante, musikantenan, bailerinanan, tur hende ku di un forma òf otro ta parti di e show, nos ke desea nan tur klase di éksito, kere den nan vishon, bai p'e, perseverá, mustra saka tur lokual nan tin den nan mes, lag'é riba e stage pa nos por disfrutá di dje i most of all mi ta kere nan mester enjoy pa nan mes por disfrutá di dje i nos komo públiko tambe di mes. Bo sa tin favorito? Ainda no. Ainda no, no. Ainda no. Tin fanático, mi cantante bo sa ta fanático di dje tampoco? Oye, ami semper ta fanátiko di esnan popular. Eseinan semper ta kai den gusto. No, hopi great, hopi great. Bueno, mirando esaki ta RAC, Regulatory Authority of Curaçao, mi ta kere pa skucha televidente pa loke ta nan tareanan aki ta hasi i nan ta aportá tambe ku parti di nos kultura, e fiesta kultural mas grandi ku nos tin aki na Kòrsou, e konsierto di mas grandi ku nos tin tambe durante aña aki na Kòrsou ku ta Festival di Tumba. Bo mes ta tende kos ta zona kayente tambe den background pa loke ta e soundcheck ku den momentonan aki tambe Highway Band ta hasiendo. Nos ke deseá bo tur kos bon. Kòrda mañan anochi, ocho or, tur kos ta kuminsá aki den Curaçao Festival Center na momento ku Jayon ta in concert. Un ora largu di konsierto di Jayon pa despues tumba kuminsá zona pa bo i bai te zona djamas ku otro ambiente di tumba i djarason otro ambiente di tumba. Despues djarason den ora di mardugá ya pa djaweps bo bai skucha ken ta 30 finalistanan ku lo bai kompetí pa Festival di Tumba 2026 riba djabièrnè anochi. Tur kos bon i nos ta topa otro mañan anochi sigur! Hunto cu e juffrouw bunita na aki naturalmente di Raak. Ciao ciao.